Pascale, kanns du eis däi Stand virstellen? Jo, moien, ech sinn d'Tis Pascale, ech molen am Acryl, also sou abstrakt Biller, faarweg, vun allem. Gees du ëmmer, bass de gewinnt op Ausstellungen ze goen? Nee, am Fong ass dat hei déi zweet Kéier, datt ech op enger sinn. Ech verkafe vill esou vun doheem aus. Iwwer Internet? Iwwer Internet, jo. Wéi laang bass de am Gaang ze molen? Wéi mengs de, wéi vill Joer oder? Wéi vill Joer? Also ech hunn eréischt virun 3 Joer ugefaangen. Ok, a wéi laang, wann s de elo e Bild mools, wéi laang mools de dann? Et kënnt drop un. Déi eng gi schnell, et sinn der och déi muss ech iwwermolen, well et näischt ginn ass, gell. Dat ass ëmmer ganz verschidden. Du hues, mat wat mools du? Acrylfaarf. An da maan ech och Glitzer dran an esou puer Saachen. Nadine, kanns du eis däi Stand virstellen, wann ech-glift? Jo, ech maache Schmuckkëschten an Zerwéitentechnik, ech maache Schmuckstänneren, ech hu verschidde Ketten déi ech maache mat Aueren a mat Medailen, mat wou ee kann e Geroch dra maachen. Ech hunn awer och Produite wou ech recycléiert hunn, wou ech Saachen draus gebastelt hunn, och fir Schmuck dran ze maachen. Wéi laang schaffs du un denge Saachen? Ech schaffen Also wann ech elo kucken, esou wéi, ech hat elo iwwer d'ganz Joer net esou vill Zäit, esou war ech déi 3 lescht Méint wierklech, kann ee soen, bal Dag an Nuet am gaangen. Dat war wierklech ustrengend. Mee an der Theorie géing ech soen, wann ech d'Zäit ëmmer esou kréien, esou 6 Méint, awer esou wierklech nëmme stonneweis. Awer dës Kéier war et wierklech ganz vill. Ausser elo hei um Hobbymoart, stells du nach anerwäerts aus? De Moment net. Lo mat der Pandemie war ech wierklech guer néierens aktiv an lo hei den Hobbymoart, jo soss néierens am Moment. Madame Engelberg, kënnt Där eis de Stand virstellen, wann ech gelift? Jo, also ech maache mer virdru Gedanken. Ech gi ganz vill Saachen an d'Natur sichen. Meng Saachen hunn och ëmmer iergendeng Geschicht an da fänken ech un opzebauen. Wéi laang schafft Där un engem Artikel? Dat kann tëschent enger bis 4 Stonnen daueren. Wou gitt der är Ideeë sammelen? Déi komme mär einfach esou. Ech gesinn mol Saachen an dann denken ech, dat kinnt ee vläicht man a wann et fäerdeg ass, ass et eppes komplett aneschters. Sou wéi de Stand elo hei ass, wéi laang hutt der do dru geschafft? Ech giff awer soen 3 Wochen, tëscht 4 a 5 Stonnen. A wéi oft stellt Är aus? Lo just hei? Jo, just hei, jo. Gilles a Sarah, kënnt Är eis den Äre Stand virstellen, wann ech glift? Jo, mir si vun de Candle Therapy. Mir maache Käerze selwer a Waxmelts. Déi sinn all natierlech an aus Sojawuess. A mir schaffen och mat Aromatherapie, also mat äthereschen Öler fir verschidde Käerzen. Wou sidd Der op déi Idee komm, fir dat do ze maachen? Meng Schwëster ass op déi Idee komm. Hatt, mir hu schonn ëmmer gäre Käerze gehat an alles wat mat Dëft ze dinn huet. A mir hunn eis geduecht, mir maache mol, probéieren dat mol selwer fir eng Käerz ze hunn, déi och tatsächlech no eppes richt. Verkaaft Är ausserhalb, iwwer Internet oder gitt Der nëmmen op Ausstellungen? Mir ginn op Ausstellungen, mee mir verkafen och iwwer Etsy, also um Internet. An jo, op Social Media kann een och bestellen. Wéi laang schafft Är un esou enger Käerz, wann Der déi maacht? Mir maachen se ëmmer e puer mateneen, dat heescht dat ass schwéier soen, wéi laang ee lo brauch fir eng. Dofir, ech kann Iech elo keng genau Zäit soen, well mer déi a Masse esou zu zwee maachen. Mee wéi oft schafft Der dann do drun? Oh, relativ oft. Also ech schaffen nach en normalen 8, 5 Job an dann awer relativ all Dag schaffe mer drun. Madame Colombier, kënnt Dir eis Äre Stand virstellen, wann ech gelift? Natierlech. Also ech maachen Hobbysaachen zënter 10 Joer. Ech hu mat Kaarten ugefaangen an dunn mech ëmmer e bësse weider developpéiert. Elo maachen ech méi Mixed Media, dat sinn all déi kleng Tableauen, déi der hannerummer do gesitt. A wat ganz nei ass, dat sinn déi D'art élastique, dat ass alles elastescht Holz. Dat Holz gëtt gewiermt an da forméiert, dann dekoréiert der ären Tableau an da fierft der en natierlech. Jo, an där hunn ech der e puer hei hänken. Ech maachen och Fotoalbungen an Explosiounskaarte mat Schockela dran. Wann een déi opmécht, da falen d'Schokelaen eraus a bannendran ass eng zweet Këscht mat Nougat dran. Dat heescht, ass alles handgemat, wat Dir do presentéiert. Wéi laang schafft Dir un esou Saachen, fir eng Ausstellung elo zum Beispill wéi hei ze maachen? Also ech maachen d'ganzt Joer duerch, net nëmme fir d'Ausstellung, och fir mech a fir Frënn. A wann ech esou en Tableau huele wéi dat do, da schaffen ech awer bal 3 Wochen drop, bis d'Faarwen dréchnen, bis d'Holz gedréchent ass an. Mee kann een och elo bei Iech esou Saache bestellen? Alles kann ee bestellen, och Chrëschtdagskaarten fir Kommioun, fir Hochzäit, Kanddaf, alles wat ee wëll. En tout cas, Dir Dammen an Hären, léif Aussteller, am Numm, wéi gesot, vum Gemengen a Schäfferot begréissen ech Iech ganz häerzlech op eiser Ausstellung. Et ass ëmmer eng Traditioun, dass mer am Laf vum Samschdenomëtten eng kleng offiziell Ouverture maachen. Eng Ouverture, dat ass am Fong geholl ëmmer dee Message, dee mer Iech ginn, fir Iech Merci ze soen engersäits, dass Der hei sidd, fir Iech ze felicitéieren fir déi Aarbecht, déi Der déi ganz Woche gemeet huet als Preparatioun fir dann eben dësen Dag oder och aner Hobbyausstellungen. An et ass och Dee Wonsch, dee mer gären un Iech weiderginn, oder dee mer selwer hunn, dass Der op dësem Hobbymoart zu deem kommt, wat Der Iech erwaart, ob dat elo ass als Aussteller, dee privat hei seng Saachen offréiert, oder ob dat en Aussteller ass, deen dat fir e gudden Zweck mécht. An do hu mer jo eng ganz Rei Leit hei och an eise Reie sëtzen, déi dat fir eng Action de bienfaisance maachen. Vue dass de Buergermeeschter mat der Organisatioun vun deem Ganze ganz wéineg ze dinn huet, wëll ech awer all deene Merci soen, déi dofir sech agesat hunn an dofir geschafft hunn, dass mer dës Ausstellung op d'Bee gestallt kritt hunn. Eng Ausstellung, wou eng ronn 30 Aussteller present sinn, wou bausse 4, 5 Associatioune fir dee kulinareschen Deel wäerte suergen. Ech soen Eisem Service de Régie, eisem Atelier e grousse Merci, deen hei eng Hand mat ugepaakt huet. Ech soen eisem Service vum der Communication et des citoyens et des citoyens e grousse Merci, déi hei fir d'Gestioun responsabel waren. An dann och e grousse Merci un eis Sport-, Kultur a Fräizäitkommissioun, déi ënnert der Tutelle vum Conseil Yves Marquis eng ganz wäertvoll Ënnerstëtzung ëmmer erëm wäert leeschten. A well si domat un der Spëtz sinn, géif ech mer erlaben, de Mikro weiderzereechen un den Här Yves Marquis, fir e puer Wuert iech ze riichten. Et ass ëmmer erëm eng Freed, Äech hei kënnen ze begréissen an der Hal Polyvalent um Hobbymoart, wat e feschte Bestanddeel ass an der Agenda vun der Schëfflenger Gemeng. Iwwer 30 Joer ass fënnt den Hobbymoart hei scho statt an an all där laanger Zäit ass een ëmmer erëm frou déi Leit erëmzegesinn, déi een iwwer all déi Joren hei ka begéinen. Et sinn eng ganz Partie Aussteller, déi hei schonn eng länger Zäit dobäi sinn an ech si frou, dass se déi Ausdauer hunn an déi Motivatioun hunn all Joers nees zeréckzekommen. Dofir Merci Iech alleguerten, déi hei ausstellt. Mee erlaabt mer awer och un dëser Plaz e klenge Gedanke matzedeelen un all déi Aussteller, déi iwwert all déi Joren heihinner komm sinn an déi eeben, wéi d'Liewen esou spillt, net méi kënne bei eis sinn. Just nëmme fir ze soen, dass mer si net vergiessen an dass mer hinnen dankbar sinn, dass se dat aus dem Hobbymoart gemaach hu wat en haut ass. Mär hunn hei natierlech e grousse Succès, dat gesäit een. Et si vill Aussteller do, et si vill Leit, déi do sinn. Leider hu mer och missen dëst Joer e puer Aussteller ofsoen aus Plazmangel. Méi wéi déi Plazen, déi mer hei hunn, kënne mer net erausschloen. Mee ech denke mer, dass se dann d'nächst Joer wahrscheinlech da kënne mat dobäi sinn nees. Wann Der hei gekuckt hutt duerch den Hobbymoart, d'Opstellung ass esou gemaach, dass mer uewen op der Bühn déi Associatiounen hunn, déi fir e gudden Zweck am Asaz sinn. An hei ënnen hu mer dann alleguerten d'Aussteller, déi hir Produiten an hir Konscht zum Verkaf ubidden. Mär hunn hei ënnen natierlech och de Fair Trade Grupp stoen a mär hunn hannen am Eck e Stand stoen, wou alleguerten d'Conseilleren aus dem Gemengerot, de Schäfferot natierlech och, e Beemche gerëscht hunn, deen herno fir e gudden Zweck versteet gëtt. A wann Der Iech déi Beemecher ukucke gitt, déi stinn bei der Entrée riets, da gesitt Der, dass all Conseiller sech wierklech druginn huet a Motivatioun an originell Beemecher dohinner gestallt huet, fir dass Äert Doheem e bëssen och no eis ausgesäit. Ech weess, dat ass e klengen Nodeel, wann Der eis dann doheem stoen hutt, mee gleeft mer et, mir hunn alles druginn, fir dass Der fir e gudden Zweck kënnt spenden. Den Erléis, dee geet u Schëffleng Hëlleft. An an deeër Plaz Merci dem Här Wilmes, dass en déi Beemecher gestëft huet, fir dass mär dat kënne maachen an eng kleng Contributioun kënne maache fir de gudden Zweck. Um Sta op der Bühn uewen ass et och schéin ze gesinn, dass d'Schëfflenger Jugendhaus dobäi ass, déi mat hirem Upcycling-Atelier och e wäertvolle Bäitrag zu dësem Hobbymoart mécht. Wa mer vum Hobbymoart schwätzen, d'Gemeng ass natierlech och mat bedeelegt dodrunner. D'Cup-System an U-Boats ginn de Veräiner zur Verfügung gestallt. Dat ass eise Bäitrag, fir d'Müllreduzéierung op dëser Plaz och weider ze dreiwen. Déi Saache sinn dann zur Verfügung gestallt. Et gëtt dës Kéier keng Kautioun gefrot dofir. Mär vertrauen op jidderengem, dass en herno erëm déi Saachen zeréckdréit. Natierlech dann Merci de Veräiner, déi um Village culinaire matmaachen. Et ass den Danzfederatioun, et ass d'Amicale vun de Pompjeeën, de Folklorama an natierlech heibannen och den Dëschtennis, deenen ech och speziell Merci soe fir déi onkomplizéiert Zesummenaarbecht. Firwat ernimmen ech si elo extra par rapport zu deenen aneren? Ma well si ëmmer mussen d'Hal mat zur Verfügung stellen, well se heibanne mat organiséieren a well se an zwou Wochen och erëm am Asaz sinn, Wann d'Zuchausstellung hei ënne wäert stattfannen, déi och schonn déi Jore virdrun hei stattfonnt huet, an och do wäerten se wahrscheinlech erëm am Asaz sinn. Dofir Merci Iech mat Ärer Zesummenaarbecht, dat leeft ëmmer ganz reibungslos, esou wéi mat deenen anere Veräiner iwwregens och. Dann hu mer och e musikaleschen Deel hei op dësem Hobbymoart. Mär hunn eng Grupp, Sultry, déi a cappella séngt, déi wäert geschwënn erëm en Optrëtt hunn. Merci hinnen, dass se eis mat hirer Präsenz a mat hire Lidder erfreeën. Am Moar wäerte mer dann d'Louisiana Dixie Band hunn, déi och schonn e puer Mol hei war an déi sech mat mat hire Musek wäert erfreeën. Den Hobbymoart am Zeeche vun der Chrëschtzäit, déi virun der Dier steet, déi kënnt, am Sënn vun der Nohaltegkeet an natierlech am Sënn vun der Solidaritéit. Déi Veräiner, oder Associatioune plutôt, Jeunes pour un monde uni, SOS Faim, Rainforest, Angels for Haiti, de Fairtrade Group an d'Schëfflenger Bluttspender, lauter Leit, déi benevol ënnerwee sinn, déi Sue sammele fir hir Aktivitéiten. An dofir Merci Äech fir Ären onermiddlechen Asaz. Der sidd eng grouss Stäip fir déi Objeten, fir déi Objektiver, déi Der verfollegt. Dann nach zum Schluss e klenge Merci, e Merci un eist Moderatorenteam, un de Fernand an d'Paulette, un de Moreno an, entschëllegt, ech weess och net wéi ech un déi zwee komm, un de Moreno an d'Laurence natierlech. Der bréngt eng erfrëschend Nout un all déi Manifestatiounen hei zu Schëffleng an et ass ëmmer eng Freed Iech nozelauschteren. Der maacht dat richteg gutt, Der féiert ëmmer flott duerch de Programm, dofir Merci fir Är Präsenz. D'Armsys hunn ech virdrun ernimmt, déi sinn iwwerall do wou Manifestatioune stattfannen. Si filmen, dokumentéieren dat, mee an si bréngen déi Filmer dann och eraus. Wat ech schued fannen, si stinn op där anerer Säit vun der Kamera. Iwwert all déi Joeren Gëtt vun der AMCIS geschwat an ech mengen déi mannst wëssen, ween hannendru steet. Grousse Merci un Äech. An ech denken, Där misst eng Kéier en anere Videosclub froen, déi kommen an Äech filmen, dass mer eng kleng Dokumentatioun iwwert d'AMCIS Schëffleng hu mat hire Leit. Ech mengen, dat géif eis och interesséieren. Soss ech sollt hei net alles filmen. Eise Chef, den Här Lecuit, mengt, hie kinnt elo d'Kamera iwwerhuelen. Hei, ech vertrauen Iech, bleift stoen do, hee bleift hei, et ass an der Rei. Wann s wëlls goen, maach et roueg. Ech kommen net laanscht. Eisem SCC ass Merci gesot ginn fir déi Organisatioun. Ech mengen, d'Kultur-, Sport a Fräizäitkommissioun bréngt en Input, de Buergermeeschter an de Schäfferot, déi bréngen och en Input. Dee Melting Pot, dat gëtt dat, wat mer hei gesinn, mee kann nëmme stattfannen, well eis Beamten, den SCC an d'Regie an d'Conciergerie och matschaffen. Dofir Merci un all déi Acteuren, déi do am Asaz sinn. Bleift mer just nach, Äech e schéinen an erfollegräiche Weekend ze wënschen, dass Der déi Ziler erreecht, wou Der Äech gestallt hutt, dass Der déi Freed erreecht, déi Der wëllt hunn. An ech wënschen Äech alleguerten déi selwecht Virfreed op d'Chrëschtzäit, déi kënnt, déi selwecht Virfreed, déi ech spieren, déi meng Kollegen hei spieren, an dass mer kënnen zum Schluss vum Joer e Bilan zéien, dass d'Héichten den Déiften iwwerweien an dass mer kënnen zefridden zeréckblécken. Merci Iech, genéisst de Weekend, alles Gutts! Majo, ech si gewuer ginn, dass déi Schëfflenger, vertrueden duerch d'Gemeng, eng Spend maache vun 1.500 Euro. Dat ass, dat beréiert mech, beréiert eis Rainforest ganz, ganz déif. An ech kann Iech nëmme soen, Lo gëtt et a kuerzer Zäit iwwer 150 Beem am Costa Rica, déi d'Schëfflenger gesponsert hunn. An ech wäert iergendwann eng Kéier derëm bieden, datt se mol eng Foto maachen, datt d'Schëfflenger Gemeng déi kritt an datt Der gesitt, wéi déi Beem wuessen. Et gëtt bestëmmt eng ganz Abberzuel vu Leit, déi sech froe firwat Costa Rica. Also Beem sinn och hei geplanzt ginn, virun allem haut an der Ditjesbaach, Uebstbeem mat ganz seltenen Zorten, Uebstzorten. Awer de Costa Rica, deen hu mir ausgewielt, well et ass egal wou ee Beem planzt, Haaptsaach et gi Beem geplanzt, et ginn der vill ze vill ofgeholzt a futti gemat. An de Costa Rica ass e rouegt Land, e Land wat kee Militär huet, Dat ass dat Zweet. Dat Drëtt ass, dass mer mat der Uni Wien zesummeschaffen, fir dass mer och sécher kënne sinn, dass déi Suen do optimal agesat ginn. An dat Allerwichtegst ass, dass déi Beem extrem schnell wuessen. Do wou hei eng Eech iwwer 200 Joer braucht, fir 4 Meter grouss ze ginn, do brauche mer do Dann keng 200 Joer, mee just 4. An dat ass ee vun de Grënn, firwat dass mir dat maachen a firwat dass mer déi asbl virun 10 Joer gegrënnt hunn. Patricia, kanns du eis de Stand virstellen, wannschglift? Also mäi Stand besteet dëst Joer aus Inspiratiounen aus Kanada, well ech eng Zäit elo do gelieft hunn. fir mäi Pätter gesuergt hunn, dee ganz schwéier krank war. An ech hu mer déi Inspiratioun vun dohanne geholl, well Kanada am Schnéi ass einfach mega flott. An dorauser ass meng Inspiratioun komm fir dëst Joer, fir nëmme Schlitten ze maachen. An ech hunn awer och ganz vill mat eelere Leit ze dinn, dohiwwer esou gutt ewéi hei, vun duerch d'Fleegeheimer. An déi Leit, déi fäerte mat de Käerzen. An aus deem Grond huet dat Ganzt sech elo entwéckelt, dat alles op Batterien ëmgebaut gëtt. Alles wat hei ass, dat hues du handgemat selwer gemat? Jo, d'Schlitten hu mer fäerdeg ka, hunn ech fäerdeg kaf, mee dann hunn ech Luuten ugebaut, Dekoratiounen drop gebaut. Dat ass alles handgemaach. An och verschidde Koarten, déi mer verkafen, sinn am Diamond Painting gemeet, déi sinn och handgemaach. Verkeefs du elo just op den Ausstellungen, eventuell wéi hei, oder bass du iwwer Internet oder esou, kann een eng Commande bei där maachen? Et kann een, ech sinn elo am Moment hei, mee et kann een iwwer Internet, iwwer Facebook kann een awer och eng Commande maachen a soen, wat ee wëll. Da kritt een dat selbstverständlech nach viru Chrëschtdag geliwwert. Maryse, kanns du eis däi Stand virstellen, wann ech glift? Jo, also ech sinn elo 13 Joer derbäi, mengen ech, a mäi Stand dëst Joer ass ganz vill sou Dekoratioun fir Chrëschtdag an eben och ganz vill geheekelt Saachen, geheekelt Poschen, wat ech ganz vill gefrot ginn, dat sinn elo momentan Pokémon, déi ech da elo heekelen an jo, dann eben op Demande kréien ech dann och nach heiansdo aner Saache gefrot, déi ech dann eben maachen. Du méchs alles selwer? Wéi laang bastels de drun? Also et hänkt vun der Gréisst vum Objet of. Sou e Pokémon, do brauch ech dann eng Woch, sou wann ech dann nëmmen owes dru geschafft kréien, well ech dann awer och nach am Dag schaffe ginn. An anerwäerts sinn dat ëmmer sou Saache vu 6 bis 8 Stonnen, wou ech dann do schaffen. Hues du lo nach aner Hobbymäert oder Ausstellungen, wou s de verkeefs oder ass et just hei? Also ech kommen Hobbymoart kommen ech just heihinner an ech sinn elo zënter zwee Joer, dass ech och op de beim Clubhaus beim Kiosk op de Moart matginn. Wann elo een eppes wëll bei där bestellen, ass dat méiglech an iwwer wou, also wéi kënnt een un dech? Also kann een och bei mir bestellen iwwer entweder iwwer Facebook oder d'Leit déi mech da kennen iwwer WhatsApp, déi dann schreiwen oder déi Telefonsnummer wann ech meng Käertche ginn, dann sech dann iwwer WhatsApp mellen. Wéi ass dat elo komm, datt de Pokémon de Moment ganz in ass? Dat schéngt elo dëst Joer erëm ganz vill in ze si bei de Kanner, wann soubal d'Schoul ugeet, wann der dann do sinn, déi dann eben mat Pokémon spillen, dann op eemol da kënnt dat erëm ganz vill op. Et sinn awer och Leit, Hären haaptsächlech, och esou ëm déi 40, 35, 40, déi da Pokémon bestellen, well déi an hirer Kandheet da warscheinlech Pokémon haten an déi da lo eben gesinn hunn, dass ech se heekelen an déi dann nofroe fir da bestallt ze kréien. Gerti, kanns du eis de Stand hei e bëssen virstellen? Also mir hunn zu puer Stéck eis zesumme gedoen a mir versichen ëmmer fir e gudden Zweck eppes ze schaffen. Wéi gesot, deen ee mécht mécht éischter eppes wat aus Holz ass an de Pierre huet zum Beispill Marzipan gemaach, d'Estelle huet Steng gemeet, d'Francine dat huet gebitzt an ech och. A sou versiche mer ëmmer iergendwéi nei Ideeën ze fanne fir déi dann ze verkafen um Wantermoart oder um Chrëschtmoart an da maache mer dat fir e gudden Zweck. An dës Kéier hu mer dat gemeet fir Pimpampel. A Pimpampel, dat ass eng Organisatioun, déi këmmere sech am Centre hospitalier ëm, an der Kannerklinik ëm d'Elteren an d'Kanner, déi do stationär sinn. A si sinn, si ginn net ënnerstëtzt vum Staat a si maachen da Kaffi, wann mol Nout um Mann ass oder si versuergen och Kanner, wou d'Eltere keng Zäit hu fir mëttes do ze sinn. Da gi si mat deene Kanner spillen a si ënnerhalen déi dann och do. A mir hunn ebe geduet, dës Kéier maache mer den Erléis fir Pimpampel. Där maacht just hei elo d'Hobbysausstellung mat oder gitt Är dat Ganzt och e bëssen anerwäerts verkafen? Nee, also mär schaffen d'ganz Joer esou wéi et eis grad passt an dat wat mer dann dat Joer zesumme kréien, dat verkafe mer Just um Chrëschtmaart, um Hobbymaart bis elo. Et kann een Iech net kontaktéieren fir eventuell mol eppes ze bestellen wat een elo hei gesäit? Dat geet, also iwwert mech geet dat oder iwwert d'Francine. Mir zwee sinn eigentlech déi, déi dat meescht gebitzt hunn an esou. A wann ee gär eng Bestellung hätt, dat maache mer och. A et muss och elo näischt si wat um Stand ass. Mir kënnen dat och esou maachen, wa mer eng Virlag hunn, da kréie mer dat och hin. Carole, kanns du eis däi Stand virstellen, wann ech glift? Jo, also dat ass mäi Stand an ech verkafen Kannerkleeder wéi och Kleeder, also Kleeder vu Kanner, wéi och Accessoiren an kleng Klengegkeete fir Kanner a Babyen. Méchs du dat alles selwer? Jo, ech bitzen dat doten alles komplett selwer. Wéi bass du op déi Idee komm fir dat doten esou ze presentéieren? Ma duerch meng eege Kanner. Also ech wollt selwer ëmmer extra Kleeder hunn an ech hunn awer net ëmmer esou dat richtegt fonnt wat ee gebraucht huet. An hunn ech geduecht, da fänken ech einfach mol selwer un. Mat de Mutze wéi mer elo hei gesinn ass, si Spréchwierder drop oder Nimm sinn drop. Wéi bass de op déi Idee komm? Ma ech hat dat tatsächlech bei enger däitscher Bitzmadame gesinn an ech hu geduecht dat wier mega cool. Hunn ech e bësse gesicht an näischt Lëtzebuergesches fonnt un sech. An hunn ech geduecht da maan ech et einfach mol selwer an Kann een eben och selwer gären seng eegen Nimm oder seng eege Spréch oder wat een da sou gären huet drop schreiwe loossen. An ech mengen dat kënnt relativ gutt un, dat jidderee mol seng eegen Mutz huet. Dat ass ëmmer flott. Wéi laang schaffs du un sou engem Stand fir deen elo sou ze preparéieren? Um Stand un sech, uff, dat ass ganz schwiereg ze soen, vue que dat ech mech ëmmer erëm ëmdecidéieren wéi ech wat maachen. Mee ech war op alle Fall mol gëschter de ganzen Zäiten am gaangen an haut de Moien och nach vill. Du hues just elo hei um Hobbymaart. Ma ech sinn dat nächste Weekend zu Réimech um Chrëschtmaart an ech verkafe meng Saachen, also bezéiungsweis kann een och bei mir bestellen, well ech hu ganz, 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 ganz vill verschidde Stoffer nach. Iwwert Instagram oder Facebook kann ee mech einfach uschreiwen an dann, ech sinn ëmmer bereet fir all méiglech Froen.